Učimo se češčina. Tema lekcije: kuchinsko shranjevanje. Nádoba na potraviny. Posoda za hrano. Krabička na oběd. Škatla za malico. Sáček na potraviny. Vrečka za hrano. Mrazicí sáček. Vrečka za zamrzovanje. Potravinová folie. Živilska folija. Alobal. Aluminijasta folija. Spíš. Shramba. Kuchyňská skřínka. Kuhinska omarica. Kuchyňská zásuvka. Kuhinski predal. Kuchyňská police. Kuhinska polica. Stojan na koření. Stojalo za začimbe. Klips na sáček. Sponka za vrečko. Prostředek na nádobí. Detergent za posodo. Prostředek do myčky. Detergent za pomivalni stroj. Myčka. Pomivalni stroj. Houbička na nádobí. Gobica za posodo. Kartáč na nádobí. Krtača za posodo. Kartáč na drhnutí. Krtača za ribanje. Drátěnka. Čistilna gobica. Odkapávač na nádobí. Ocejalnik za posodo. Kuchyňský dřez. Kuhinsko korito. Sítko do dřezu. Cedilo za korito. Papírová utěrka. Papirnata brisača. Čisticí hadřík. Čistilna krpa. Čisticí ubrousky. Čistilni robčki. Čisticí sprej. Čistilni sprej. Rozprašovač. Pršivka. Gumové rukavice. Gumijaste rokavice. Odpadkový koš. Koš za smeti. Pytel na odpadky. Vreča za smeti. Kontejner na recyklaci. Koš za recikliranje.
Kompostér. Kompostnik. Koště. Metla. Lopatka. Smetišnica. Hadr na podlahu. Talna krpa. Kuchyňský dřez. Kartáč na drhnutí. Papírová utěrka. Želite zavedno ohraniti te besedo v spominu? Obiščite Flaškaruluna, ter brezplačno vadite ta in na tisoče drugih kompletov. Povezava je v opisu.